bathi ngiyabheka ngibuka imbitshi zami edladleni hey indlala ayibhokile but well skin sami ngiyasola khona abantwana ami ngifuna ukuthi ngabheke ngizocina but well ngeke ngiye umdanti for the whole day mara funa ngithatha iprayer manje kodwa bewitness my dash is time to cash every day siphela umshovu mara why nahlala nathi ngizoshola ilanga ethi mangela usathana ukuhlelela amachini ikuseni important inyembezi endandani uqalisa abantu bezulu so God says sibe lokho ethi wesifana nedodana kodwa ngiwaka izimbeke insimbi yami phansi ngibala boloko bazongifula but wathi kushola bazothola khona so God uyazi umoya sokuxolela maranyana nathi ntshwe siyafuna bakhomba ukuthi who I am ngeke khona ekuphila ngaphandle kwemali kanjani